The woman is a beautiful melody when the man is a good musician. Whether you agree or not, let all men think upon this. Some women came into your life to scatter and destroy the family you built for years. Yul Edochie elder brother don finally come react to wetin beautiful Queen May post yesterday. I mean, wey e take sue some certain people. Hey, hey. They say if small pikin hand clean, e go fit eat with elders. This one don finally prove to people say beautiful Queen May na better wife, na wife material to Yul Edochie. Na Yul Edochie no do well. Na this Yul Edochie elder brother, na e come write this write-up so. Why this Yul also dey, na the brother also and na also the colleague for inside Nollywood industry, come still get wetin e talk for the matter. E say make beautiful Queen May no fear at all. E say dem dey for beautiful Queen May back. Why Georgina come drop shocking update? Even Imo, Chief Imo and Rita Edochie, my correct people. Social media don finally scatter. Instagram is burning. Like, wetin beautiful Queen May do? So many people, dem dey her side. While other people come talk say no, he's not supposed to do that. But you see, Georgina, Rita Edochie, even Yul Edochie elder brother, the same parents, dem support wetin beautiful Queen May do. Na im make Yul Edochie elder brother come drop this caption so. E say the woman is a beautiful melody when the man is a good musician. Hey, hey! Wahala don finally bragada bragada for inside social media. My correct people, this matter, the more you dey look am, the more the matter e dey expand every day. Different different fire dey come from different way. The one wey be say e dey shelele so, e go shocktalize all of una. My correct people, this Yul Edochie and beautiful Queen May and Judy Austin matter dey trend for internet every day. E dey increase. My correct people, before I go drop the full tori for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlour to go dey carry am. We dey always dey talk am as e be, as we dey react to every other video wey be say dey come our way. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. You see this Yul Edochie elder brother is not taking side. Yeah, he don talk am say Judy Austin come scatter the family, but he go always dey talk am as e be, that he's not taking side. Yes, he's not taking side. While Rita Edochie come still come and say yes, she na still wife to one of the Edochies. Say, but what is going on now? Say e never happen for the Edochie family. He say what he did is very bad. Say let's always tell ourselves the truth. Una know say yesterday, wey beautiful Queen May drop the lawsuit wey be say e give the long mouth wey be Sarah Mathis, na him sabi pass. E wan trend with e fake bumbo. When beautiful Queen May don drop that update, that lawsuit, many people come begin dey attack beautiful Queen May. Say why Queen May no sue Yul Edochie? Why e no do this one? Why e be say na the third party na e do just because of picture? In case una no read that lawsuit, no be because of picture, not because of only that picture. The thing be say wetin make am dey say make the girl come really talk for court. If na Yul Edochie na e tell her say she as May was not treating him well, na e make Yul Edochie go give Judy Austin belle. He say for she, she have been with this man 23 years of friendship and 18 years of marriage. They never get gbas gbos for their marriage. They never get quarrel. If the husband comot for house, no be her own duty for her to dey monitor am. The husband dey always dey comot for house say him dey go location, and na wetin the father dey do, and he support the husband because na woman wey be say e wan support the husband for all way. Na im make even if the husband comot go location, he no dey reason anything. He know say within her na her husband. Anywhere he go, he go come back. And they are legally married. And she know her right. She know what the marriage certificate is all about. She know how she take marry. If Yul Edochie want, let him bring the divorce paper. Make he divorce am. So make court know the next thing wey be say dem go do. But what she's doing for now is the right thing. As she drop that quote, my people, hey, hey. You need to see all the Nollywood actors, the way dem take jump, enter the comment section. E go shock una. Even to the extent say Yul Edochie surprise say, ah, even im own blood brother, the same father, also take side with beautiful Queen May. Yeah, no be everybody go support the wrong thing wey be say you dey do. Polygamy is, as in, it has been happening. I dey always dey talk am, but the way Yul Edochie take take this matter, no be so dem suppose to take pass am. Yeah, no be so. So as beautiful Queen May drop that post, so people come dey attack am. Yul Edochie elder brother, na he drop this one there. He say the woman is a very beautiful melody when the man is a good musician. He say, you agree or not, let all men think upon this. While Rita Edochie come go, he say, nwa rapu ndị ala akafana aku yali, nothing do you, my darling daughter. That is, dem dey behind her. Hey, hey. Now Chief Imo, our Nollywood great legend, he come go there, he come go give beautiful Queen May hand. Yes, you are on the right place. Then na so this Uche Odoputa, that is na Yul Edochie brother also, and I still the colleague for the industry. He say, good job, Onyem, good job. He give her hand, Onyem. Nothing fit do you in Jesus' mighty name. Amen. Our great big girl, which is Georgina Chigozie Onuoha. This lady don first get fight with Yul Edochie because of wetin Yul Edochie, that first time wey Yul Edochie come announce the second wife for social media. He don get fight with Yul Edochie, tell Yul Edochie say, what you did to this woman is not good. But the quote wey this woman drop, hey, hey, make una sit down. Na here na the make fire dey. Na here everywhere for scatterize. Me, I be woman. Na only second wife, second wife, na im go fit support Judy Austin to wetin Judy Austin do to beautiful Queen May. Now, Georgina quote and I read, make una put una ear down. He said, to be forewarned is to be forearmed. Let those who have ears hear this. Bigamy is a crime anywhere coming online to defame a woman who practically built her home for 23 years with prayers, tears, and labor of love is morally reprehensible. Since your dearest friend told you his bed sharer was not happy, hence his dishonorable action of adultery started. Please, when the time comes, drag your friend to court with you so she will repeat before the judge and court what he told her about his wife of 18 years and 23 years of friendship at the heat of the moment to get under her panties. Shameless women. Sadly, you lot will raise broken children that treat people anyhow. I hope you lot learn from this. Not everyone is a pig that wants to muddle in the mud with gutter, hence breaking homes and displaying it shamelessly publicly. Tufiakwa to this generation of shameless women. May Edochie continue to remain beautiful. No one can reap where you sowed, and any tongue that continues to rise against you in judgment shall be condemned. This girl, Georgina, came prepared. She came prepared. Una see wetin he talk? Because the long mouth wey be Sarah come out for live video. The video is still there. If you have not watched it, scroll down this Aproko Gist TV. You will see the video there. When she boldly stated it that Yul Edochie, May Edochie was not treating Yul Edochie well. Now make Yul Edochie come out, go dey friend Judy Austin, come give Judy Austin belle. Now, Georgina don tell her now to come talk say now you go go drag the Judy Austin and the Yul Edochie come, the bed sharer. May come talk as Yul Edochie take open everything to am so that make him just get that thing between her two leg. Yeah, that's true. Maybe Yul Edochie really tell Judy Austin just to enter her two leg. He enter finish, and the woman say, "He no go gree make you comot lie lie." Na the man take go marry am. Yes, let her go to court and judge the whole matter. You see am say this case don dey get messy. Not all Nollywood actors don dey come out. Go to the comment section of beautiful Queen May for this lawsuit wey they drop for Sarah. Sarah is also a colleague. She's also a yeye Brity also. Go the comment section, make you go see 99% of Nollywood actors dey give beautiful Queen May and they like and they support wetin she did, because Sarah was too lousy. Sarah was, she too come out. He say he go take bullet for Judy Austin. Let's see how it go. I repeat, na only liability woman, second wife, and person wey be say he never marry, but he dey see herself say they fit marry join am, na go fit support wetin Yul Edochie do to beautiful Queen May. So for the last time, beautiful Queen May not just sue Sarah because of the picture. So no, she sued her for her to come defend herself. Make she come open mouth talk when she not take treat her husband well, because she know her own quality, she know her worth, she knows what she have been doing to Yul Edochie. For one woman to come out to come talk say, "I was not taking care of my husband of 18 years of marriage and 23 years of friendship." Ah, you lie, you no enter our house. Na make beautiful Queen May go bring that lawsuit. Na make e go bring that law paper, that court paper for Sarah. So for those of una wey be say dey judge Queen May, sit down and relax. The matter, this case is getting more messier. Anyway, my correct people, let me know your thoughts at the comment section. Please follow our page, subscribe to our YouTube channel, follow us for all our social media handles. I go see all of una again for my next video. Aproko Gist.